Andrus Kõresaar teatavasti on koos Raivo Kootoviga aluse pannud ja siiamaani vedamas kokku arhitektide nimelist arhitektuuribürood. Mina kutsuksin neid nii nimetatud buumipõlvkonna arhitektide üheks nagu edukamaks satsiks, sellise parema ja kvaliteetsema arhitektuuri otsa, nii-öelda Eesti arhitektuuri põnevama osa seas teeb nad eriliseks kindlasti see, et neil on praeguseks juba ligi 40 töötajat, eks, mis on väga suur, kui arvestada seda, et tavaliselt on Eestis tegemist ühe või kahe mehe või naise arhitektuuribürooga. Et kui siin minu selja taga ja siis seal minust paremal käel on meie uus püsiekspositsioon, et meil on siin mitmeid kokku objekte ka, et siin nii-öelda tagumises otsas on ajatel, kus siis aastast 1900 kuni 2000, tegelikult 2020 isegi me juba veidi tulevikku ka jõuame otsaga, et siin täpselt Andruse selja taga on nende Lautsepa töökoda, selle makett. See on üks objekt, mis on kindlasti kokku portfooliost kõik tuntumaid ja see on üks objekt, mida on ka rahvusvaheliselt tunnustatud, et see on siimani ainus Eesti arhitektuuri objekt, mis on jõudnud Euroopa Liidu Ludwig Mies van der Rohe nimelise preemia shortlisti, ehk siis nii-öelda finalistide hulka. Kokku on tuntud erinevate rekonstrueerimisprojektide poolest, see sama Lautsepa töökoda või Faale maja või mitmed teised objektid, on kindlasti ka muuseumide poolest, et nii Lennusadam kui siit viimastest aastatest Tartu Ülikooli Loodusmuuseum ja Eesti Tervishoiumuuseum Tallinnas. Selle kohta, kas Andrus on arhitekt või mitte ja kas ma olen tema külla kutsumisega astunud kontseptuaalselt ämbrisse või mitte, sellest ma saan pärast veel rääkida. Aga lisaks tööle kokku arhitektide büroos on ta ka Mootori, endise produktsioonigruppi nimelise firma eestvedaja ja ta kuulub Eesti Kunstiakadeemia kuratooriumisse ning on üks Eesti digikeskuse kaasasutajaid. Ma arvan, et ma sellega praegu tõmban oma jutu otsad kokku ja nüüd ma paluks siin turvameest, et ta lükkaks saali tuled ja muud tuled maha. Nii, aga tere tulemast, Andrus Kõresaar. Tere õhtust. Algab Onu Reemuse jututund. Ma lubasin Karl Taagile, et ma ei tee reklaami kokkole ja sellepärast räägin teemal, kus pole näha ühtegi teost, millega ma oleks olnud seotud. Küll aga ma mõtlesin teiega jagada lugusid inimestest ja inimestelt, keda ma tean. Ja räägin neid lugusid selles võtmes, mis tundub mulle hetkel oluline. Oluline suuremas või laiemas plaanis. Mis see plaan siis on? Et plaan on see, et kui olla Eestis ja olla eestlane, siis ometigi tegeledes arhitektuuriga, mool või teisel kodutiik võib jääda kitsaks. See võib olla vahepeal nii, võib olla püsivalt nii, noh, on aegu, kus ei ole nõnda, aga ikkagi tekib see küsimus, et miks 10 või 20 aastat mingis valdkonnast tegutsedes ei ole see nõnda, et õudselt lihtne on minna Soome, Saksamaale või Rootsi ja teha seal ühe ja teise ja kolmanda maja üksteise järel, sest tundub, et kõik see, mis me Eestis teeme, on lihtsalt nii huvitav ja kõva ja riskantne ja väga väärtuslik. Ja mõeldes nõnda teemadele, mida kokku võib võtta nimetusega siis arhitektuuri või siis ka disaini eksport, räägin teile mõned lood. Ja nende lugude aluseks olen võtnud siis meie naaberriigid või kõige lähemad näited. See teema on ju Eesti riigi jaoks üldiselt oluline, see on päevakorral mitmes kontekstis. Üks kontekst on see, et Eesti saab 100, käib kampaania Mina jään,
teiselt poolt on mure , et kuhu noored Eesti naised lähevad , kõik lähevad välismaale ja abielluvad seal ja kaovad ära või ka meesterahvad õpivad ja ei tule tagasi . kuigi siin saalis on ka teisi näiteid , et meil on siin saalis üks arhitektuuritudeng , kes on tulnud Strasbourgist ja tuleb ikka ja jälle Eestisse . minu esimene lugu räägib meie põhjanaabritest Soomest ja nende arhitektuuripoliitikast ja mõnedest näidetest . esimene lugu räägib Helsingi büroost , mille nimi on Alaarhitektid . tänaseks on need kolm eestvedavat hinge on siis jõudnud bürooga umbes sellisesse mahtu , et neil on 40 töötajat . Nad asutasid büroo aastal 2005 ja võtsid niisama palju riski nagu kümmekond aastat tagasi , kui , ja see oli vähem , aastal 2008, kui Hansas Luik ostis ära Delfi portaali ja makstes väriseva käsi selle eest tohutut hingehinda , pani ta panti kõik , nii oma elamise kui ka siis ämmakorteri . ja nii algas ka Alaarhitektide lugu . Hoolimata sellest , et Soome deklareerib , et nad on arhitektuuririik , siis Alaarhitektid , olles loonud värske büroo , panustasid umbes 2000 töötundi selleks , et osa võtta Norras kontserdimaja konkursist . 2000 töötundi , see tähendab seda , et kui kolm meest seda teevad , siis neil kuluks ju peaaegu pool aastat , et see töö ära teha . kahtlemata iga arhitektuuri või mõne muu konkursi puhul sellist aega ju ei anta . Nad palkasid kahtlemata noori teisi arhitekte , tehnikuid , graafilisi kujundajaid ja 3D kunstnikke . ja läksid selle peale välja , et noorte varasemalt siis linnaametis töötanud arhitektidena , rahalised võimekused olid väiksed , pangast tuli laenu võtta , et konkursil osaleda . ja nad läksid nii enesekindlalt ja viimase riski piirini tegema konkursi , millel oli 200 osavõtjat , avatud konkurss . ehk see lugu räägib jäägitust , pühendumisest ja tegelikult riskist siis tegelikult , mille nimi on kõik või mitte midagi . noh , kui me mõtleme Hans Luige peale , siis eluaeg on ta olnud meediamagnaat ja kõik on kirunud , et õudne tüüp , vaadake , kuidas ta äri ajab ja ta on olnud esimese Eesti näidiskuju . samas ühel hetkel juba parajas eas võttis ta riski , mis viis ta tagasi sellisesse , ütleme , tudengite või algajate kategooriasse , et kõik või mitte midagi . rääkides muidugi Soomest , Soomel on jube pikk ajalugu arhitektuuri mõttes . Soome modernism 20-ndad kuni 50-ndad on olnud maailmas tuntud . võib-olla on neil olemas mingi selline seljatagune . aga Alaarhitektid ei püsinud ainult siis ühe edulainel , nad on jätkanud oma teed samamoodi . ja viimati siin oli mõni aasta tagasi oli Soomes oli Rahvusraamatukogu konkurss . üle maailma esitati 500 tööd . ja Ala läks samamoodi riskile välja , pannes kõik oma panused sellele ühele konkursile . kui nad ei oleks võitnud , nad oleksid tõenäoliselt bürooga pankrotti läinud , aga 500 töö hulgast osutus nende töö parimaks . et tekib mingisugune järjepidevus , juba tekib nagu kaks sihukest ketilüli , mis üksteise otsas seisavad ja see tundub võimatu , sest kui võrrelda Eestit , siis Eesti olulised konkursid , mis on toimunud , noh , ma oskan tuua nii suurtest konkurssidest vaid mõne . Üheks on olnud Kumu , mille võitis soomlane . Teiseks on olnud ERM , mille võitis siis rahvusvaheline tandem . Sarnaseks konkursiks võib pidada ka EKA maja , mille võitsid taanlased või ka siis Tallinna linnavalitsuse hoone , mille võitsid ka taanlased . et nendes kontekstides Eestil ei ole ju midagi vastu panna sellises konkursi mahus . ja kuidas see üldse veel saab juhtuda , on see , et Eestis on olemas arhitektuurikeskus , arhitektuurimuuseum , see on justkui baas või sihuke vundamendikivi . aga Soome selgelt panustab ka rahvuslikult arhitektuuri ja usub sellesse , et arhitektuur ja disain , nii nagu ka teistes Põhjamaades ,
on üks majanduse veduritest. Mõistes seda nõnda, et kui arhitekt läheb tegema maja Norra, võidab selle konkursi, siis tegelikult võtab ta kaasa tohutu hulga ehitustöövõtjaid, kes teevad ühte, teist ja kolmandat lahendust. Võtab kaasa hulga disaintooteid ja tegelikult veab päris palju majandust. Sest kui mõelda ühe maja peale, mis maksab, selle Gildeni maksumus oli miljard nokki, mis see tähendab, siis see tähendab umbes 100 miljonit eurot. Arhitekti osakaal sellest kulust tõenäoliselt on 5%. Võib-olla kogu projekteerimine 10%. Aga see skaala, mida ta suudab endaga kaasa vedada, juhul kui ta õnnestub, on nii metsikult suur, et see tegelikult riigi majanduse mõttes väärib küünlaid. Millega alaarhitektid praegu tegelevad? Teevad Helsingis 7 metroojaama ja unistavad sellest, et kui Tallinna Helsingi vahel tehakse tunnel, siis nemad oleksid valmis tegema seda Helsingi otsa. Teine näide. Holland. Hollandist mul ei ole pikalt rääkida. Hollandiga on lugu lihtne. Eesti arhitektuur tugineb suhteliselt palju. Kui me vaatame eredamaid näiteid Eesti arhitektuuris, siis kindlasti arhitektuuriteadlased ja ajaloolased oskavad tagasi viia selle ühele või teisele Hollandist pärinenud inspiratsiooniallikale. Ja kus see Hollandis alguse sai? Hollandil ei ole sellist modernismi traditsiooni nii võimsalt nagu on soomlastel. Aga hollandlastega on see lugu, et paarkümmend aastat tagasi tegid nad riikliku otsuse, et nad toetavad Hollandi disaini ja arhitektuuri teoste levikut üle maailma. Jõudes üks mõtteni, hoolitsesid nad selle eest, et teoseid toodetaks või publitseeritaks piisavalt kvaliteetselt, et need tiraaž oleks piisav ja nende levik oleks tagatud nii, et minnes ka Austraaliasse kusagile arhitektuuri teemaga tegelevasse raamatupoodi oleks Hollandi arhitektuur kajastatud. Ja nõnda sai tegelikult novaatorlik Hollandi arhitektuur tohutu publitsistika osaliseks. Ehk lihtne oli ka küllaltki julgetel, võib-olla isegi utopistlikel ideedel levida ja sealt leida tagaside. Sest kui publikatsiooni uuesti tagasi peegeldatakse, siis see annab ideele ju jõudu. Ja Hollandis sellist ärevust ja jõudu 2000. Alguses või 90. Lõpus oli jube palju. Ja tehti ka väga palju selliseid, ütleme niimoodi, mitte dadaistlike, aga selle kohta kasutati nimetust no-nonsense arhitektuuri, mille kohta saab öelda, et ta ei ole ei konstruktiivselt mõistlik, ta ei ole ka dekonstruktiivne, aga ta on lihtsalt hulljulge või ka ootamatute mõtete rada. Võib-olla oli osa ka selles Hollandi liberaalsel siis suitsetamispoliitikal. Norra. Norra arhitektuur õitseb. Ma ei räägi sellest ka pikemalt. Norra arhitektuuris paistavad välja eredate tippudena ettevõtted nagu Snøhetta, mis tähendabki ühte Norra lumist mäetippu. Ja nende büroo täiesti õigustatult aastal 2009, kui meie Rotermanni laudsepa töökoda oli Mies van der Rohe finalistiks, siis Snøhetta samal aastal oli valmis saanud Oslo ooperiteatri ja Mies van der Rohe näitusel kohal käies tulemusi vaadates me saime aru, et pagan, me jõudsime kaugele, aga kaotasime väga õigele kandidaadile. Sest paremat ooperiteatrit ma ei tea. Olen käinud seal kolmel korral ka taga ruumides ja iga kord see on arhitektuurne, esteetiline disaininauding seda hoonet kogeda. Nüüd tekib üks küsimus, et Snøhetta, kas nad on geeniused, kus nad ilmusid maalt või maa pealt, et kuidas nad äkki suutsid midagi nii tervikliku ja suurepärast teha. Ja mõeldes selle üle, tegelikult jookseb selle taga ka üks muster ja selle mustri nimi on riiklik poliitika. Norra arhitektuurikeskuse rahaline võimekus, kõige lihtsam näitaja, kui palju arhitektuuri toetatakse, on 100 korda suurem kui Eestil.
võttes arvesse mitte lihtsalt numbriliselt, kui palju arhitektuurikeskusel Eestil eurosid on, vaid võttes arvesse nii elanike arvu kui ka üldiseid majandusnäitajaid. See näitab seda, et Norra jaoks arhitektuur on jube oluline enesekehtestamise vahend siis üle maailma. Meelde jäämise oma kultuuri rahva näitamise vahend. Ma sellest ma rohkem ei räägigi. Taani. Kõik tunnevad Taani disaini, mis on läbi aastakümnete olnud eriti puhas, eriti lõpetatud, viimistletud, minimalistlik, suurepärase materjalitajuga. Taanlastega kohtudes mingisugusest mööbli jalast või sellele alla pandud nupust on võimalik rääkida terve õhtu. Ei ole mingisugust küsimust, et see on täpselt see teema. Ja Taanist tegelikult on pärit ju ka päris palju arhitektuuribüroosid. Üks toredamaid lugusid on praegu hiljaaegu Netflixis ilmunud dokumentaalfilmide sari, milles räägitakse lugu Bjarke Ingelsist. Minu mõelest oli see väga südamlik, vahetu ja tore lugu. Aga ühte asja see dokumentaalfilm ei räägi ja see on see, et kuidas Bjarke Ingels üldse arhitektuuriga tegelema hakkas. Toon ära kõigepealt taustsüsteemi. Taani arhitektuurikeskus on 50 korda võimsam kui Eesti oma, ehk siis poole väiksem kui Norra oma, aga taustsüsteem on tugev. Ja oma nooruses Bjarke Ingels, kes tegelikult ei tahtnud saada üldse arhitektiks, vaid koomiksi joonistajaks, oli oma vanemate survel sunnitud tegelema arhitektuuriga ja sellest ta nägi kahte kasulik osa. Esiteks ta uskus, et minnes arhitektuurikooli õpib ta joonistama, ehk lihtsam on koomikseid teha. Ja teiselt poolt arhitektuuri tugisüsteem oli selgelt parem kui mingitel muudel kunstnikel. Kui Bjarke Ingels oli mõnda aega arhitektuurikoolis käinud, siis tegi ta algatuseks arhitektuuri teemalise firma Julien Desmetiga. Ja selle ettevõtte nimi oli Plot. Ja see oli tegelikult päris literatuurne nimi, sest nende jaoks ideed, mis on ühte ritta laotud, ongi Plot ehk jutustuse sisu. Ja too hetk tehes arhitektuuri ettevõtted Plot, pidasin nad silmas, et võiks teha mõne filmi. Filmi jaoks on raha vaja, raha tuleb arhitektuurist. Läksid mõned aastad mööda, need ettevõtted küll, see Plot ühel hetkel lagunes, sest finantsiliselt Bjarke Ingelsil tekisid suuremad mõtted või ka ambitsioonid. Ja Julien hindas, et arhitektuuris või disainis pole üldse oluline mastaap. Ja ta keskendus algatuseks tegelikult mööblidisainile ja usub tänaseni, et ükskõik mida sa disainis või arhitektuuris teed, siis mastaap pole tähtis. Ja kui ma iljuti teda nägin sügisel Amsterdamis, siis ta väga veendunult rääkis pigemini oma toolist ja ei tahtnud nii palju rääkida oma Hiinas projekteeritavast tohutusurest majast. Võib-olla see oli liiga kommertsiaalne, aga see ei tundunud talle seda võrd tähtis. Ja siin on teine Julien Desmeti näide siis, et üks on tool ja teine on hoonete grupp, mis on super ilus ja mis tegelikult, ma ei saa salata, ühel juhul Norras tegime ühte projekti, siis me otsisime ka inspiratsiooni sellest katuste maastikust. Aga vaadates jällegi tagasi minnes korraks laiema pildi juurde, et Julien Desmetil või Bjarke Ingelsil võisid olla isiklikud ambitsioonid, siis selgelt Taani arhitektuuripoliitika toetus tähendas seda, et 2000-ndatel arhitektuuri eksport kasvas väga mühinal. Kui vaadata, kui mõelda, et arhitektuur on mingi ettevõte, siis numbriliselt kasvada aastas peaaegu poole võrra või kolmandiku võrra on midagi sarnast, mida parimatel aegadel tegid hiinlased oma ettevõtetega. Jõuan oma jutuga järgmise näiteni. Selleks on Saksamaa. Saksamaa on väga korralik koht. Seal valitseb ordnung, seal valitseb kvaliteet ja sealne ehituskorraldus ja arhitekti ülesanne on tegelikult teissugune kui Eestis. Kirjeldan vahet. Kui Eestis arhitekt teeb ära oma projekti ja jõudes põhiprojekti tasemele või olles saanud selle valmis koos eri osadega,
siis arhitekti kontroll oma teose üle juba praktiliselt kaob, sest ta annab selle ära tellijale, tellija korraldab ehituskonkursi, ehitaja ehitab ja arhitekt saab käia ehituse ajal ainult õiendamas. Mulle ei meeldi see või teine. Ja ehitaja ütleb vastu, et kas see sul oli joonisel kajastatud või ei olnud ja vastavalt sellele asjad edenevad. Ehitaja leitakse peaduvõtja peaduvõtu meetodil, ehk siis ehitaja alati on huvitatud sellest, et kui konkurs on madalama hinna peale, siis ehitaja saab finantsiliselt välja tulla ainult nõnda, et ta peab materjalide kogusega kas sahkerdama või otsima töökäigus kogu aeg odavamid alternatiive. Saksamaal see vastu. Arhitekt teeb projekti ja arhitekt osutab tegelikult ehitusjuhi teenust, mis tähendab seda, et arhitektuuribüroo palkab tegelikult inimesed, kes seisavad projekti parima läbiviimise eest ja ehitaja leitakse igale jupile eraldi. See tundub mõnevõrra riskantne, kui ma siit Eestist oma kogemuselt hindan, aga olles vaadanud Saksamaal, kuidas objekte tehakse, siis hinnatakse just seda, et miks otsida kõige odavamaid tegijaid, kui on võimalik valida parimate vahel. Ehk siis betoonitöid peaks tegema see, kes seda kõige paremini teeb, mitte kes teeb kõige odavamat hinda. Ventilatsiooni peaks tegema see ettevõte, mis on sellele spetsialiseerunud ja kasutab õigeid materjale ja kelle puhul võib kindel olla, et see süsteem ka 10 aasta pärast ära ei väsi. Kokkuvõttes tõstab see oluliselt tehnilist kvaliteeti ja majad peavad paremini vastu. Samas üldiselt võib öelda, et Saksa arhitektuur on tehniline ja igav, mõned eranditega. Sakslastel üldiselt ei ole oma mõtte eksportimisega probleeme olnud, aga huvitav on üks lugu ja see lugu puudutab noorte arhitekti Jürgen Meierit, kelle office või kontor oli siis Berliinis ja kes tegi maja, mille nimi on Parasol. See hoone või rajatis oli jupp aega selline paperarhitektuuri näidis, selle 3D pildid ja joonistused ringlesid mööda ajakirju, kuni see lõpuks Hispaanias valmis tehti. Ja Jürgen Meier olles kammitsetud taas Berliini tavapäraste ülesandete hulka, milleks siis kuulus klassikalises tänavafrondis ühe büroohoone tegemine, mille ainuke asi, mida ta suutis elavaks teha, oli selline kentsakas ussidest näritatud fassaad, see ühel päeval kõne. Eelistas Gruusia president Džakasvili, kes olles läänes omandanud hariduse ja sattunud Gruusia riiki juhtima, tahtis viia kolmanda maailma riigi täiesti uuele tasemele. Mööda kõigest sellest, mille poolest endised Nõukogude Liidu riigid on tuntud ja viies neist isegi ette. Džakasvili ei hinnanud oluliseks, pidas oluliseks. Ajalooline pärand on tähtis, riik on vaene, aga mulje avaldamiseks tal ei olnud palju aega, sest ta sai aru, et presidendina ta ei püsi selles ametis igavesti. Džakasvili eelistas Jürgen Meierile ja küsis, et kas on võimalik kiiresti teha kiirde äärde ajaveetmise kohti ja bensiinijaamu. Jürgen Meier lõikas kiiresti penoplastist mõned tükid välja, saatis pildid ja ei läinud aastatki, kui Gruusia kiirteed olid ääristatud betoonist huvitava vormiliste hoonetega. Moodne aeg jõudis kohale mühinal. Jürgen Meier olles sattunud ka tegelikult Gruusias staari staatusesse, võis kujundada veel paljugi hooneid. Igaüks neist erivormiline. Siin on väga tore lennuvälja lennujuhtimistorn sellises linnas nagu Mestia. Ja see on Gruusia jaoks tüüpiline maastik, et kuna see lennuvälja ei ole väga tihedas kasutuses ja peamiselt käivad seal suusaturistid, siis suvisel ajal ei ole see ju kariloomade eest kuidagi kaitstud, et las nad seal siis kõnnivad. Jürgen Meieri ideed arenesid edasi, et avalikes hoonetes oli tal võimalus mänguliselt ennast väljendada nii jõuliselt kui vähegi võimalik. Džakasvili teavitas ÜRO-s Gruusia edusammudest, Maailmapank aitas kõiki objekte finanseerida. Gruusia majandus küll ei kasvanud nii kiiresti kui Džakasvili tahtis, aga sellegi poolest reformid vajasid tõestust. Ja nõnda
tellis Shakasviliga teoseid Massimiliano Fuksaselt. Siin on Tbilisi linnavalitsuse hoone. Keset linna väga ekstravagantne, väga klaasine, sest üks reformidest oli ka avalike teenuste reform. Kui enne Gruusia politsei oli tohutult korrumpeerunud ja igal tänava nurgal võis ta küsida altkäemaksu selle pärast, et sa kiirustasid või läksid punase tule alt läbi, kuigi see läinud, siis reformi käigus tõmmati nad liistule nõnda, et täna Gruusia politsei on väga usaldusväärne. Ja üks selle näitamise vorm oli teha siis avalike teenuste osas läbipaistud maju, et läbipaistus paistaks ka arhitektuuris välja. Ja siin on selle loo peaaegu lõpp. See on Tbilisis valitsushoone all vanalinna keskel olev uus kontserdimaja, mille projekteeris ka Massimiliano Fuksas. See koosneb kahest torust, see ehitati valmis, aga seda ei võetud kasutusele. Sest Shakasvili kaotas võimu. Ja sel hetkel tõstsid pead Gruusia muinsuskaitsed, kes ütlesid, et see sama toru, mis paistab siin täpselt vanalinna all, ei sobitu sellesse maastiku. Ja kuna ta ei sobitu nii tugevalt sinna, siis ei tohi teda kunagi kasutusele võtta. Ja nii seisab see juba aastaid nõnda, et tuled sees ei põle. Tema efektne vorm on seal olemas, ta on kallist materjalist tehtud ja ta lihtsalt seisab. Shakasvili taandati võimult, sest oma tahtes edu näidata oli ta läinud nii kaugele, et ta hakkas pommima siis Gruusia ärimehi ja hakkas neilt mitteametliku tulumaksu võtma selleks, et riigi edu saame paremini näidata. Selle näite sisu on siis see, et mõnikord väga terav või jõuline idee ja objekt üksiti võib viia ka kaugele sõltumata väga laialdasest tugisüsteemidest. Ehk Jürgen Meier on küll tuntud Saksamaal, aga oma tähtteosed, mille poolest on eriti loominguliselt elav või teoste poolest, mis Gruusias on kaugelt ära tuntavad ja väljapaistavad, need tulid ikkagi läbi diktaatori. Võib ju nii öelda Shakasvili kohta tagantjärgi. Vähemalt grusiinid ise hindavad nii. Jõuame Eestisse. Eesti kohta, kui rääkisin äsja Raul Järgiga, kuidas arhitektuurikeskusel läheb, siis hea iseloomustus on see, et tegelikult Eesti arhitektuuril läheb ju väga hästi, võrreldes Läti ja Leeduga. Läti ja Leedu vaatavad ja näevad Eesti selga. Nende jaoks on Eesti edulugu. Kindlasti on Eesti väga hea arhitektuuriga ja tubli koht ka võrreldes Ukraina või mõnede teiste endiste Nõukogude Liidu vabariikidega. Aga nii nagu enne just ütlesin, siis Põhjamaadeni on jube pikk maa veel minna, et selles me ei ole seal kohal. Sinna jõuda on keeruline. Ja keeruline ongi see, et nii nagu see esimene näide oli ala arhitektide kohta, siis jõuda läbi rahvusvahelise avatud konkursi kusagile nähtavale kohale ei ole veel jõukohane, ma hindan Eesti arhitektuuribüroodele, sest sellist energiat, pühendumust ei ole võimalik kokku panna. Ja kui ma vaataksin kahte poolust, mille vahele Eesti tegelikult võitleb iga hoone puhul või hoone mõtte puhul, siis ma näen tegelikult puhast intelligentsi. Nii säravad idee lendu, nagu on selles hoones, milleks on siis Narva College, ja mis sai oma kuju läbi avaliku arhitektuurivõistluse. Ja selle Eesti näite teiseks küljeks on see pilt, ehk Excel, mis hindab ära, milline peaks olema maja, olgu see siis nii arvandmetes, kui tegelikult Excel kannatab ka joonistada plaani. Exceli arvutuste ahistus sageli on see, mis tegelikult võtab ära arhitektuurilt mis tahes elavuse. Kui kuu-kaks tagasi Karl Taag kas Facebookis postitas või kusagil kirjutas, et Eesti arhitektuuris ei ole sellist erksust ja sära, nagu oli aastal 2000, kui me näiteks tegime ise Expo Pavilioni Hannoveris, siis eks seal on omad põhjused. Toona Eesti noor riik oli valmis riskima. See riski altisus või valmidus minna oma kuvandiga kusagile
ootamatusse oli olemas ja seda tunnet ei ole Eesti riigis enam. Mitte palju. Seda on väga vähestel juhtudel. Ehk siin Narva kolledži puhul ma isegi hindaks, et see oli riigi teadlikkus või siis ka lihtsalt üldine tase, mis määras, et selline hoone sai juhtuda. Vaid siin oli üksik särav tellija, kes oskas arhitektuuri tellida ja oskas seda hinnata teades väärtust, mida ta tahtis saada. Kui vaatad seda maja, siis mis tahes kuju, kui see maja on olles ikkagi Exceli pärand, siis see on see murekoht, mis mul paistab vastu Eesti arhitektuuripoliitikas. Ja tegelikult hindan ka, et see hoiab arhitektuuri võib-olla kinni sellest, et jõuda kusagile väga teistesse sfääridesse. Ja selle mõttekäiguga ma praegu oma jutu lõpetan. Olen valmis siis, Karl Taak, sinu kavalateks küsimusteks. Mm-hmm. Suured tänud. Suured tänud, Andrus. Paluksin ma paluksin turvamehelt tuled peale panna. Aitäh. Mis selle maja läda on? See on ju armas väike maja. Kutsub nagu värvima isegi ja ta nagu värviraamatust. Sa rääkisid põhiliselt ekspordist, aga ma teeksin ettepaneku, et ma võib-olla hakkaks kuskilt veidi eemalt peale ja tuleme sinna ekspordi juurde tagasi. Ma siin sissejuhatus mainisin seda sinu identiteedi küsimust, et kas sa siis oled arhitekt või ei ole? Ütleme nii, et igapäevaselt oma kontoris ma tegelen arhitektuurset ülesandega. Ma ei saa seda kuidagi vältida, sest olles arhitektuuribüroos osanik tuleb nagu projektidega tegeleda. Ja ma ei ütle, et see on mingi õudne tegevus, sest see on nii ühelt poolt loominguline kui teiselt poolt logistiline. See on terve rea erinevate kvaliteetide nagu koosmõju. Oma taustalt olen ma ju tegelikult graafik. Minu litomeister istub siin esimeses reas. Ja kunstiakadeemias ma sattusin graafikat õppima väga lihtsal põhjusel, sest ma põgenesin arhitektuuri eest. Sest mu vanemad soovisid, et minust oleks arhitekt. Aga olles kord läinud graafikat õppima, siis Expo konkurs, mida ma tegin Kootuviga koos, tõi mu arhitektuuri tagasi. Ühesõnaga, sa osaled oma büroos loomingulises protsessis arhitektuuri nii-öelda ideelises pooles väljamõtlemises. Formaalse poole pealt sa oled Eesti arhitektide liidu liige, eks ju. Ei tohiks olla probleemi sind arhitektiks kutsuda. Aga sa ise endale sellist tiitlit juurde ei kirjuta tavaliselt? Tavaliselt ma ise ütlen, et ma olen kogu arhitektide loovjuht, sest olgem täpsed, arhitektid on väga akadeemiliselt raamistatud ja selles mõttes väga tundlikud selle pingutuse osas, mida akadeemiline haridus kaasab. Ja ma aksepteerin seda. Mm-hmm. Aga sa mainisid seda Expo paviljoni aastast 2000. Kas, ühesõnaga, kui tihedalt sa üldse enne seda arhitektuuriga kokku puutusid või kas see oli nagu põhitõuge, miks sellega tegelema hakata? Arhitektuuriga ma puutusin kokku lapsepõlves, et põhimõtteliselt ma kogu aeg lõin pead ära isa joonestusloo vastu. Ja kui jõudsin kunstiakadeemiasse, siis kunstiakadeemia ühikas ma elasin koos ka tegelikult ju arhitektuuritudengiga. Ja selles mõttes ka see valdkond minu juurest kuskil ära ei kadunud. Et üritades küll selle eest põgeneda, ei olnud mul sellest pääsu. No, tuttav maailm. Ja. Eksport. Miks mõttes kokku lugu sai ka ekspordiprojektiga alguse, kuigi see oli riiklik tellimus, aga see oli välismaale tehtud maja? Ja see oli väga kentsakas kogemus, sest tegu oli avatud konkursiga, kus aeg tiksus. Meid ei kuulutatud algul võitjaks, sest innati, et see teos ei ole võib-olla teostatav. Samas ka tellija, ehk siis tänane EAS kartis, et
pannes võitjaks tudengeid, sest mina olin kas, ma olin kooli lõpetanud ja Kootov oli veel viimasel kursusel arhitektuuri õppimas, siis oli see tegelikult riskantne käik. Ja selle riski tegelik mõju tuli välja, kui me jõudsime Saksamaale ja minnes Eesti delegatsiooniga Hannoveri, siis tegelikult Expo ei ole lihtsalt, et sa paned installatsiooni kuskile püsti. Noh, et siin on mul kuused ja siin nad nagu liiguvad, vaid me kohtasime Hannoveri ehitusametis 15 väga tõsise inimesega, kes küsisid, et Boltid M8, kas need on Saksamaal TIN-i järgi sertifitseeritud? Oot, et ei ole, kuidas siis nii? Me rääkisime, mis Boltid, me siin teeme suurt värki. Ja kogu selle jutu juures selgus üsna pea, et ma olin ainuke, kes valdas saksa keelt. Nii et tegelikult olles äsja tulnud koolipingist, ei olnud mul tolle hetkel läbirääkimistel ka ülejäänud tiimist tuge. Aga võib-olla oli selles abi Viljandis käidud kooliajast, et ma käisin matemaatika-füüsika klassis ja minu joonestusõpetajaks oli Rein Grünbach, legendaarne joonestusõpetaja, kes äsja sai ka vabariigi presidentilt sai siis aumedali ja võttes seda vastu, tuletas meelde ühte oma endist õpilast, kes ei saanud kunstiringi sisse või oli sobimatu ja kui ta kunagi kunstiringi sai, siis õpetaja Grünbach heitis õpilasele ette, et too passis liiga kaua, et kui ta oli uksest välja visatud, miks ta aknast sisse tagasi ei tulnud. Et tegelikult selline lähenemine oma teoste kaitsmisel võib-olla tuli isegi koolist kaasa. Mis selle Expo Hannoveriga tegelikult on huvitav seos on see, et nädal tagasi helistas meile büroos Gruusia energeetikaministeerium ja küsis, et kas me saaksime neile teha paviljoni Astana Expole. Ma ütlesin, mis probleem see on siis, et ikka saame. Et väga tore, et teadsime ju, et Jürgen Meier on Gruusias teinud igasuguseid asju ja ise tegeleme seal ühe teaduskeskuse arendamisega kahtlemata. Tol hetkel ma ei aimanud, et see Astana Expo avatakse juba tänasest 3 kuu pärast. Ja ei läinud nädalatki, kui see oli eelmine nädal, siis sellel nädalal saatsime ära eskiisprojekti, mille Gruusia saatsi Astanaasse, et siin on meie kavand. Minnes kaasa sellise avantüüriga, noh, ma teasin, et me saame hakkama ja teiselt poolt mulle meeldis see idee, et diskussioonid ei lõhu ära idee olemust, sest kellelgi ei ole aega diskuteerida. See, mis sa lauale paned, see idee jõuab oma tooruses ka lõpuks sinna ehitusplatsile. Siit tuli välja see sama riski teema, aga mida sa oma ettekandes välja tõid alaarhitektide puhul näiteks, et noh, arhitektil on suur vastatus nii oma bürootöötajate ees kui noh, rääkimata tellijast ühiskonnast laiemalt, et kuidas seda tasakaalu leida ütleme selle vastutuse ja siis riski võtmise vahel, et kuidas sa sellega igapäevaselt nagu toime tuled või kas see käib kõhutunde järgi või selle sama tabeli järgi, mis siin taustal meil on? Ütleme nii, et arhitektuuri valdkond erineb teistest disain valdkondadest ühe väga erilise kriteeriumi poolest ja see kriteerium on tegelikult vastutus telja rahakoti eest, et ükskõik mida sa lood, keegi teine peab uskuma sellesse nii palju, et ta paneb sinna 10 kordi rohkem raha sisse, kui ta on kulutanud projekti peale. Lahendus selle asjaga tegelemiseks on see, et see roll tuleb ära unustada. Ehk selleks, et õnnestuda mõne maja puhul, tuleb unustada ära, kui palju see maksab. Telja võib käia kurtmas, see tuleb ära kuulata, aga sellest ei saa hoolida. Sest nii kui tekib kaastunne selles osas, et mis on selle lahenduse finantskulu, ja mure tuleb peale, siis tegelikult lahenduse idee hajub ära. Sa kaotad selle põhilise mõtte ja see muutub mingisuguseks see hoone või see arhitektuurne lahendus muutub kompromisside jadaks, milles puudub ise äraasus. Teeme siia ühe vahe pausi ja ma olen eelmistelt külalistelt ka vahepeal palunud lühivastuseid.
kiiretele küsimustele. See on mõned on korduvad küsimused, mis on eelmistelt külalistelt ka küsitud, aga mõned on uued ka. Sa võid vastata lihtsalt jah või ei. Siin on paar tükki vist sellist ka, mis ei ole jah või ei vastusega, aga vaatame. Kas Eesti vajab sinu arvates riigi arhitekti? Jah. Kas ERM ehitati õigesse kohta? Ei. Kas Tallinn vajab peatänavat? Jah. Kas Eesti vajab 3 arhitektuuri kõrgkooli? Ei. Nüüd me tuleme ekspordi teema juurde tagasi. Kas Eesti arhitektuuril on ekspordi potentsiaali? Jah, muidu ma ei oleks seda eelnevat juttu siin rääkinud, et selleks, et hinnata potentsiaali, tuleb ennast panna muu maailmaga mingisugusesse seosesse. Ja nüüd 12 random või juhusliku küsimust. Klišee, kes on sinu lemmik arhitekt, kui see on olemas? Minu lemmik arhitekt on Toomas Edervik. Ei, Kootu ei ole. Toomas Edervik on. Selles mõttes vastan ka, miks Kootu ei ole. Selles mõttes raske on, oleks teha koostööd kellegagi, keda hindad nii kõrgelt, et ei saa temaga konstruktiivselt vestelda või vaielda või diskuteerida. Et selgelt on meil Kootuviga kollegiaalne suhe ja võitlus paremate eesmärkide eest. Et saab vajadusel vastastikku pasunasse anda ja otsa öelda, kui on vaja. Kootuiga viimane kaklus jäi meil aastasse, kas oli 99 või 2000, kus mürades ma kukkusin läbi kipseina kusagil multimeediastuudios ja pärast Kootuiga koos järgmine päev pidime minema poodi ostma kipsi ja proovima seda auku lappida. See ei õnnestunud eriti puhtalt. Võt siis. Mis sa arvad, kas inimkond suudab tulevikus Marsi asustada? Jah. Usud, jah? Usun. Uskumatu. Juhan Kangilaski kaitses kunstiakadeemis just läinud kevadel Marsi koloonia teemalise lõputöö. Tundub, et see on aktuaalne teema. Aga ma tuleks selle ekspordi juurde tagasi. Et ühesõnaga, sina räägid hästi konkreetselt arhitektuuri teenuse ekspordis, mul on tunne, et see nii-öelda majade valmis ehitamine on kriteerium, aga samas ju Eesti arhitektuuri valdkonnas on juba aastaid tegutsetud niimoodi hästi, kuidas siis öelda, aktiivse rahvusvahelise suhtluse joone peal, et osaletakse Veneetsia arhitektuuri biennaalil, tehakse erinevaid näitusid erinevates galeriides ja muusiumides, akadeemilisel tasandil on üsna tihe koostöö, käiakse nii õppejõudude tasandil kui tudengite mõttes, isegi tööl käiakse. Kas see ei ole eksport? Kuidas sa enda jaoks seda eksporti nagu defineerid? Ma hindan nõnda, et see Veneetsia biennaalil või ka näituste tegemine ja näitustel osalemine on tähtis selleks, et tutvustada oma minapilti. Aga mu kogemus ütleb see, et see ei too ühtegi momenti, kus keegi tuleks juurde ja ütleks, et tule lahenda meil linnasituatsioon või ütleks, et tule tee üks maja. Et need näitused ja biennaalil osalemine annab hea tunde. Ta paneb ennast heasse kõrvutavasse olukorda kellegi teisega. Alati on sellisel puhul toredeid emotsioone. Aga kui ma mõtlen lihtsalt sellele, et Eesti väike riik suhteliselt lühikest aega olnud iseseisev, suhteliselt lühikest aega võib öelda, et Eesti nimega arhitekt on teinud Tallinna linna kas või maju. Kui me vaatame ka 100 aastat tagasi, siis neid nimest ei olnud eriti palju. Ja kui mõelda, et mõni Eesti soost arhitekt võiks teha maja Rootsi, Taani, Saksamaale või kusagil mujale, siis need näited on väga piskud. Järelikult on see millegi pärast on raske. Kuigi maja üldises mõttes teha ei ole ju raske. Seda oskavad ju paljud. Aga üldiselt ka ehituses öeldakse, suured ehitajad ütlevad, et ehitus on pigemini lokaalne äri. Mm-hmm.
Kas teisisõnu sa ütled seda, et kultuuridiplomaatia tellimise ei too või? Jah. Ja siis sa põhimõtteliselt eksporti defineerid majanduse võtmes, et see nii-öelda ühe teenuse valdkonna pakkumine välis tellijatele. Ma täna olen hoidnud seda esiplaanil just sellepärast, et ma näen, et see võti on nende ilusate piltide või õnnestunud toonete taga olemas. Ehk see ei ole reeglina olnud sõltumatu. Ehk kui ma mõtlen tagasi aastatele 90. või 2000. algused, siis mulje oli see, et kui sa teed hea maja nagu MVRDV, siis oled tehtud mees ja võid siukest maja teha või sellist mõtet arendada igal pool. Tegelikult see ei ole nõnda lihtne. Ehk olles lahendanud ühe või teise ideelise situatsiooni, ei tekita see olukorda, kus keegi teine tahab, et seda ideet korratakse ja arendatakse. See muud läks natuke liiga abstraktseks, ma ei suutnud võib-olla täpselt jälgida. Okay. Aga... Küsi lihtsamalt siis. Aga pean lihtsamaid küsimusi esitama, et eksport on tihedalt seotud arhitektuuri võistluste temaatikaga ja hiljutistest intervjuudest ka siin. Sirbis oli sinu ja Kootoviga mõni aeg tagasi pikem intervju ja seal te tundus, et läksite nagu oma vahel osa vaidlema, et kas see võistlus osalemine on nagu perspektiivikas viis eksporti teha. Et ma ise olen nagu olnud aastaid väga skeptiline, et selles mõttes ma näen ka, et Eesti sellel uuemal arhitektuuril, ütleme see buumi kogemus siin 10 aastat tagasi ja kõik see, et nagu potentsiaali võiks olla, aga et mitmed siiamaani arvavad, et rahvusvaheliste avatud võistluste kaudu on võimalik nagu järje peale saada. Kas see ei ole nagu loterii mängus või nagu loterii ostmine, et sa nagu loodad ja loodad ja loodad, aga seda suurt pauku nagu ei tule. Et üks reaalne samm on see, et kokku sai need Norras need mägi onnid valmiseks ja see on käega katsutav asi, aga see tuli teil ka muude teede kaudu kui avatud võistluseks. Kutsutud võistlus, jah. Et kas see avatud võistlus on nagu, tasub sinna nagu panustada siia niimoodi nagu sa siin kirjeldasid alaarhitektid? Ma usun, et Eestil võiks olla potentsiaali. Ja ma usun, et seda potentsiaali on võimalik Eesti büroodel realiseerida ainult selge toega. Tugi siis läbi arhitektuurikeskuse, EAS või millegi muu. Ja ma usun, et õige algatus oli mõned aastat tagasi, kui arhitektuurikeskus toetas väliskonkursidel osalemist. Ja ma hindan, et see periood jäi lühikeseks. Sest ma ise ütleks nii, et arhitektuur ei ole selles mõttes nagu loterii. Ma usun, et see on midagi sarnast, nagu ma tooks võrdluse spordiga. Et Eesti suusatajad ei saanud heaks üleöö. Kui nad ütleme nii noorem põlvkond, kes ei tulnud nõukogude koondisest, vaid kasvas ise välja, siis esimestel võistlustel, kus nad käisid, jäid nad kohtadele 40 või 52. Järgmistel võistlustel juba olid 30-ndates, siis võis kedagi näha juba 12 hulgas, siis jälle oli tagasikukkumine ja siis hakkas tulema medalid. Et ma usun, et arhitektuuris on sama lugu, et tehes konkursse põhjalikult, siis läbi selle praktika tulevad ka võidud. Ehk üksikult ühel ja teisel konkursil üppamas käies ja pärast aasta või kaks konte siludes võidud ei tule. Aga kas teil on ka siis büroos niimoodi, et teil on nii-öelda võistluste osakond ja siis on see osakond, kes teeb nagu reaalseid projekte, mis nii-öelda raha toob? Et on nii-öelda loominguline riskiosakond ja siis on see nii-öelda raske töötegijate osakond. Seda pilti saab nii vaadata küll, et on selgelt on riskiosakond ja on töötegimise osakond. Ainuke spetsiifika selle juures on see, et liikmed roteeruvad. Sest need, kes on mingi hoone puhul ikkagi tööprojekti valmis nühkinud ja see on ikkagi mitu aastat aega võtnud, vajavad selget vaheldust ja värskust peab olema. Mm-hmm. Aga nüüd oletame, et Eesti arhitekt võidab
olulise rahvusvahelise arhitektuurivõistluse . Kas sa näed seda , et see ja isegi kui juhtub , et see tõesti ehitatakse valmis ja ehitatakse kvaliteetselt valmis , saab positiivset nii-öelda erialast tähelepanu . Kas sa näed , et see aitaks kaasa sellele , et see nii-öelda tõmbab enda järel järgmised bürood või tekitab nagu rohkem võimalusi ? ma usun küll . ma usun kahte asja , et selline võistluse võit või hoone ehitamine tekitab arusaama sellest valdkonnast või selle mõjust laiemalt , ka majanduslikust mõjust ja aitab tuntusele kaasa . ehk kui mõelda Hollandi näitele , kes otsustas publitseerida ühel hetkel . Hollandil oli ka teine näide , nad ühel hetkel otsustasid finantseerida riigist siis 10 bürood väliskonkurssidel osalemisega . ja see oli täpselt nii nagu sportlaste puhul , et anti nii-öelda treeningu toetust . Tulemust see aasta ei tulnud , siis jätkati järgmisel aastal , et saades aru , et sellises valdkonnas tulemus ei teki üleöö . või tegelikult ka võtame Eesti filmi , et Eesti filmil on ka ju olnud nii , et filmitegijad on aastaid olnud tööta ja tehes üle mitme aasta ühte filmi , siis see ei ole palju parem kui eelmine . aga on mõned teised , kes suudavad toota üksteise järel neid , siis Taskat ma ei jooks näiteks , ma tahtsin tuua hoopis Ivo Felti , et kui tuua Felt näiteks , siis mandariinide edu tegelikult ei tulnud ka üleöö . järjepidevus ja koostöö teiste osapooltega on nagu võtmesõnad , et pikaaegne panustamine . aga kui ma hüppaks siit korra Eesti konteksti , siis mis sa Eesti võistlust , arhitektuurivõistluste kultuuri kohta praegu ütled , et meil siin paar tundi tagasi all keldris avati just , see on siis peatänava teine osa või see nii-öelda merepoolne ots ja siis selle , ma ei tea siis , kas kurikuulsa või lihtsalt kuulsa Kalaranna ala arhitektuurivõistluse tulemused ja noh , mina seisan sellest arhitekti igapäevasest elust kõrval , aga vaatan kõrvalt , et ühest küljest toimub Eestis palju võistlusi . samas ma ütleks , et arhitektide liit eelkõige hoiab sellist üsna protektsionistlikku joont , et Eesti arhitektidel nagu omal tööd oleks . aga samas , kui tuleb võistlusele nagu 4 või 7 võistlustööd , et see tundub selline absurd , et sealt ei saa nagu head kriitilist valikut võib-olla . et kuidas sa sellele siseturu kaitse küsimusele vaatad , et ja ma tahtsin selles kontekstis öelda seda , et oma ettekandes need näited , mis sa tõid , et näiteks Taani ja Holland , et eks see nende tõusuaeg paljuski langes ka selle majandustõusu aega . muidugi riik panustas ka , aga see oli selline hea periood , kus majandus nendes riikides ka aktiivselt kasvas . ja nad mitte ei panustanud ainult enda arhitektuuri , vaid nad avasid enda turu ka teistele kuulsatele arhitektidele . et see sundis nii-öelda kohalik arhitekte ennast rohkem kokku võtma ja nii-öelda konkurentsi kasvu kaudu said kohalikud ka tugevamaks . et mis sa praegu selle Eesti arhitektuurivõistluste kohta ütled , et mina ütleks , et üsna protektsionistlik on see turg . siin on tegelikult on mitu külge . esimene on see , et kui tegu on eratellijatega , kes teevad konkursse , siis selgelt konkursi tasusummad või ka võidusummad on nii väiksed , et mis tahes välisbüroo , olgu see ala või keegi teine , kui ta vaatab sellele summale otsa ja mõtleb , et ma panustan sellele võidule nii olulise energia ja see võit ei too mulle tagasi kümnendikugi seda tehtud kulu , siis tegelikult juhtubki see , et nad ei tulegi . Nad vaatavad , et tuli konkurss , vaatavad tingimusi ja lehitsevad internetti edasi , et see on üks selge määratlus , et kui Eestis mõelda mitte protektsionistlikele konkurssidele , siis need ongi olnud suured avalikud majad . Hermeka ja Kumu ja mõni näide veel . ehk siis tegelikult tingimused , mis toovad kohale välisarhitekte ja tõstavad taset , need on ka hästi tasustatud . selliseid konkursse juhtub haruharva , mitte iga aasta . teine moment konkursside puhul on see , et tingimused on küllaltki tehnilised ehk arhitekt ei saa teha väga lõbusat maja , kui tingimused on piiravad . ümbrik on ees , Exceli tabel ütleb sulle , mida sa tegema pead . ja Exceli tabelis sageli arhitekti ülesanne ongi värvida ruudukesi . nagu siin pildi peal , mis siin seinal on , et
arhitekti võimalus on valida helesinise , tumesinise ja võib-olla kollaka vahel, et see tegelikult on teine kriteerium, see ei ole protektsionism, vaid see on kas siis ametkondlik piiratus nõuete osas või siis ka juba väga selge majanduslik sisend arhitekti töösse. Mõned on rääkinud riskide maandamisest, et me ei saa riskida arhitektuuriga nii-öelda, et tuleb midagi keerulist või kallist sealt võistluse käigus. See on huvitav ja võib-olla siin on arhitektidel endil mingi jupp tööst tegemata või varasemast filosoofiast, sest Hollandi arhitektuuri elavuse tõus kaasnes ka teadetega, et me teeme asju teistmoodi, mõtestame ümber ja me teeme odavamalt kui seni. Ehk see oli, see viimane lause oli kindlasti see lause, millega võluti uue arhitektuuriga kaasa minema. Kas midagi sellist võiks praegu ka Eesti arhitektuuri iseloomastada, et nii-öelda mingid tunnuslaused või sloganid, mida saaks väljapoole ka Eesti arhitektuuri kohta välja hõigata? Olen mõelnud ja mõtlen edasi. et sa ei suuda praegu mingit nii-öelda meie kohalike tugevasi defineerida või milles me väga head oleme? Meie tugevused, kui ma mõtlen tippudele, tipphoonetele, siis need variandid on, et kas nendel on väga tugev lugu, mis on kirjeldatav või kokkuvõetav mingil moel. Iga lugu on kokkuvõetav. Priit Pärn ütles kunagi kuldse lause, et iga filmi saab kahe lausega kokkuvõtta, et üldse ei pea pikalt rääkima, millest film rääkis. Et see on üks variant või hoonetel on väga tugev tunnetuslik, metafüüsiline, emotsionaalne mõju, mille poolest see sama, ütleme, Narva kolledž on eriline. Samas ei saa öelda, et sellel ei oleks väga selget lugu, mida annab rääkida ja edasi anda. Eesti arhitektuuri tugevus on kindlasti põhjamaine kargus. Ehk me oskame tegelikult materjali hästi käsitleda. Eesti arhitektuuri ja teiselt poolt, mis on nõrkus. Nõrkus ongi seotud võib-olla siis tagasihoidlikkuse või siis nähtamatuks jäämisega. Ma ütleks nii, et see on nagu vahel on tunne mõne konkursi või ülesande puhul, nagu sa oleksid kärbes, kes rõõmsalt on lennanud sööda peale kohale. Ja tegelikult see sööt on pandud kas kärbse paperile või oled sattunud ämbliku võrku, kus sa sipled ja saad aru, et sa ei saa välja ühtegi pidi. Et sul ei ole võimalik ei sellest tööst loobuda ja teistpidi ei ole võimalik seda hästi ka ära teha. Et ma hindan, et Eesti arhitektuuripoliitikat saab ka arendada. Mm-hmm. Aga välismaine nii-öelda kogemus või see mida ma kõrvalt olen vaadanud, on see, et büroodel tekib selline oma väga hea koostööpartnerite võrgustik, kellega osaletakse juba erinevatel konkurssidel. Siis ma mõtlen siin insenerid, maastiku arhitektid, kes iganes. Et kas Eestis selline koostöö toimib ka või paljud ikkagi liiga oma, et püüavad kuidagi toimetada? Kuidas see koostöö pool on eri valdkondade vahel? Eri valdkondade vahel ma arvan, et see on tegelikult hea. Tehniline tase on üldiselt ja et mina olen küll rõõmus nagu nende partnerite osas, kellega on nii mõnigi maja valmis saanud, siis üsna selge on see, mille peale võib kindel olla. Et tehes mis tahes konkurssi või olgu see avatud või kutsutud või planeerida soonet, siis selline backup ja tugi ja kindlus peab olema, et partnerid teavad, mis nad räägivad. Mm-hmm. Noh, ka toon näite selle sama maja puhul, Rooseni 7. Lautsepa töökoda siis. See maja siin taga. Oles mõelnud välja lahenduse, et madala Lautsepa töökoja otsa võiks panna 3 torni. Läksin inseneri juurde, kelles olin kindel. Ja olles rääkinud inseneril loo ära, et tahame sellist asja teha, siis ta ütles, et seda ei saa teha. Küsin, miks ei saa teha, siis ta ütles, et väga lihtne. Sellel vanal majal ei ole fundamenti, aga selleks, et see torn püsti seisaks, tuleb talle alla panna vajad, mis on sama sügavad, kui see maja on kõrge. Ja teada on muinsuskaitse poolt, et esimese korruse laed peavad säiluma. Kuidas on võimalik vaiesid panna? Ja olles insenerist täiesti kindel,
ma ütlesin , et aga mõtle järgi . helistasin talle nädala pärast , ta ütles , et ei saa teha . Läks mööda veel nädal ja ta ütles , et mul on üks mõte . ja nii ta läks , maja on valmis . ehk selles on see võlu , et olles kindel partnerile , isegi siis , kui ta ütleb sulle ei , võid uskuda , et ta mõte keerleb selle üle ja kui varasemast kogemusest tead , et asi on lahendatav , siis tegelikult moel või teisel see laheneb . see kõlab natuke niimoodi , et vastastikku tuleb väljakutseid esitada , et sa nagu viskad mitte konksu vette , aga viskad nii-öelda mingit idee õhku , et noh , et kas teed ära ju . jah , kahtlemata selline ärevus tuleb luua , et muidu erilisi asju ei juhtu mm-hmm. Võistlustega on seotud ka see , kuidas öelda , arhitektuuri ideede , ma ei tea , mõned ütlevad selle kohta raiskamine , et kui on siin rahvusvahelisi konkurssi , kus on kasvõi see Helsingi Guggenheimi konkurss , mis toimus siin paar aastat tagasi , et kus oli vist üle 1700 töö , eks . et milline , üks asi on see aeg ja finantspool , mis sinna pandud , aga kas seal on ju meeletult palju ruumilisi põnevaid ideid välja pakutud , et kas need lähevad kõik raisku , mis nendest ideedest saab ? põhimõtteliselt need ideed lähevad ju täiesti praktilises mõttes lähevad raisku . ainuke tulu on sellest , et arhitektuuribüroo , kes osales , saab panna pildi oma Facebooki , öelda , et ma tegin seda . ma olen 1700-st , aga mõelgem näiteks , kui keegi käib Tartu maratonil ja ütleb , et ma olin , ma ei tea , 1650. numbriga , sõitsin seda nii kaua , jõudsin finišisse , noh . mis kasu sul sellest peale isikliku hea tunde nüüd on ? Helsingi Guggenheim on selles mõttes nagu hästi halb konkurss . ta oli kõigi jaoks väga atraktiivne , kes osa võtsid , me ei võtnud . ma ei tea , kas meil oli oidu või ei olnud aega . aga ta on pettumus selles osas , et kui siukseid konkursse tehakse , siis jõudes tulemuseni , kus linn leiab , et sellist asja ei ole üldse vaja rajada , on tegelikult büroosid jube kõvasti alt veetud , sest inimesed on pingutanud tegelikult ilma asjata , et see tekitab siukest jõuetut tunnet . kahtlemata sellist konkursi korraldanud tellija , kes sel päeval saab kätte 1700 ümbrikut , on konkursi väga hästi korraldanud . kui tehti kunstiakadeemia konkurssi Tartu maantee 1 krundile , siis ma tegin hästi lihtsa arvutuse , neid töid , mis sinna tuli , oli vist 200 ringis . konkursi preemiafond oli tolle aja kohta tohutu suur , see oli tänases rahas umbes 100 000 eurot vist , 1,5 miljonit krooni . ja tegin kiire arvutuse , ma hindasin , et inimesed panustasid sinna lihtsalt oma tööaja näol , mida muidu võiks kuskil praktilises mõttes ära kasutada . panustasid sinna vähemalt 15 miljonit Eesti krooni ehk miljon eurot , võib-olla ka rohkem , et see on miinimum , kindlasti võis isegi rohkem minna , ehk tegelikult kunstiakadeemia tol hetkel maksis välja siis 1,5 miljonit krooni ja sai väärtust 10 korda rohkem . et kindlasti konkursi korraldaja seisukohast on see kõva väärtuse kasvatamine mm-hmm. . et Helsingi puhul siis Guggenheim oli võib-olla , et ainuke võitja või ? Jah , selles mõttes ideede mõttes , mis õhus on või mis aega iseloomustavad , nad said tegelikult väga hea ülevaate mm-hmm. . selle ülevaate täna parim kasutus on teha metsikult suur näitus , ma ei tea , siin 1700 tööd , iga töö on postkaardi suurune , päris äge mm-hmm. . ma lihtsalt tunnen arhitektidele kaasa , et muuseas sellega seoses mõni maksab tunda selles mõttes , et käies linna peal ringi , ükskõik millise muu eriala inimesega kohtudes , mul ei ole võimalik minna takso peale , öelda taksojuhile , et kuule , et see oli konkurss või juuksurisse öelda , et noh , polnud päris see või siis käia restoranis , süüa salat ära ja siis öelda kelnerile , et kuule , et Ando , tead täna see oli konkurss onju . et eriala mõistes see tähendab ikkagi seda , et väga suur energiakulu läheb selle hetkeni , kuni keegi selle eest maksma hakkab . vahel nagu küsid või no eks . kas ma kurdan või ? kuidas ? kas ma kurdan või ei, selgitan ? ei , ma üldse ei ütle , et sa kurdad , et ma lihtsalt ma tahtsin öelda , et mõni aasta tagasi lugesin Taani arhitekt Orte Maandrup , kes on Eestis ka käinud ja praegu üks noh ,
päris edukas Taani arhitektuuribüroo rahvusvaheliselt ka. Ja tema kirjeldas väga põnevat seda, kuidas nemad osalevad konkursidel. Nad on hästi teadlikud iga konkursi puhul ja vastavad, nii-öelda panevad enda jaoks paika, et mida me praegu nüüd hakkame tegema. Ja neil on kaks strateegiat. Miks ma oma eelmiste küsimustega ka seda ideemaailma puudutasin, et ühesõnaga need kaks eri strateegiat on neil niimoodi, et üks on see, et nad lähevad konkursile peale teadmisega, nad nagu nii ei võida, aga see on mingis mõttes nagu võimalus arendada mingid õhus olevad ideid, spekuleerida isegi, pakkuda midagi väga julget välja ja seal säilib võimalus, et äkki isegi läheb läbi. Ja teine on see, et võetakse hästi ratsionaalne, rahulik, kinda peale minek, et tuleks vähemalt mingisugunegi preemia, mis tooks nagu nii-öelda natukene kopikat tagasi büroole. Et kas selline nagu lähenemine on, tundub sulle mõistlik? See on praktiline. Ma arvan, et Eesti bürood kõik arrastavad neid kahte strateegiat. Praktilises mõttes ongi. Expo 2000 seal nurgas oli täpselt selline konkurs, kus saates töö välja teadsime, et see peab olema kas esimene või viimane, see ei saa jääda keskele. Ja kui kootu tuli teatega, et me saime teise koha, siis ma mõtlesin, et see ei ole võimalik. See töö ei ole nii tehtud. Aga te esimest ei antud välja? Ja anti 12 kohta, sest ei juletud esimest valida. Ja. Aga see ideede maailma ja nii-öelda argireaalsuse omavaheline suhe või et kuidas sa, kui... Mul on raskusi küsimused sõnastamisega. Sa eelneval kokkusaamisel, kus me siin arutasime teemast läbi, millest võiks rääkida, siis sa ütlesid või kirjeldasid seda, et kuidas siin tõmbab käima see, et saaks nii-öelda maja valmis ehitada, et saada ühiskonnale pakkuda kvaliteetset ruumi, põnevat uut arhitektuuri. Et sinu nii-öelda kreedo tundub olema see, et arhitekt peaks tegutsema selle nimel, et maja valmis ehitada. Aga mis rolli sa sellel spekulatiivsel või nii-öelda eksperimentaalsel poolel näed, et kas paperarhitektuuril või sellisel hullupanemisel nii-öelda, mis rolli sellel on? Kas sa pead seda tähtsaks? Ma arvan, et see on tähtis, et kui vaadata tagasi ka Hollandi või Taani näidetele, siis nende näidete puhul tegelikult see jõud tekkis büroodele taha sellest, et nad mängisid paperarhitektuuriga juppaega. Ehk ideeline taust tekkis perioodist, kus nad midagi ei ehitanud. Noh, täna kui ma vaatan oma praktikale, siis meie jaoks paperarhitektuuriks jäävad kõik need võistlustööd, mis ei realiseeru. Samas, noh. Ütleme, paperarhitektuur on moodus, kuidas oma suhet maailmaga paika panna. See oli näiteks oluline ka Zaha Hadidi puhul. Juba aega ta ei ehitanud ühtegi maja, ta tegeles maalimisega. Tegi ruumi installatsioone, voolis savi, jumal teab mida. Ma teeksin siin kindlasti eristuse selle vahel ka, et üks asja on see, et sa lihtsalt konkreetse tööga konkursil ei saa midagi, eks ju. Et see võib lihtsalt nimetada ehitamata majaks, eks ju. Aga et paperarhitektuuril võiks ju... mõelda, et on ka selline, kuidas öelda, mingitesse teistesse sfääridesse pürgiv suund või tahtmine mõelda ruumist, arhitektuurist, mitte nendes argipäeva kategooriates, et see fantaasia, meil on siin püsinäitusel ka fantaasia blokk, et mõned on küll... küsinud, et miks meil mõned konkreetsed tööd seal fantaasiablokis on, et need on ju päris objektidega, et kas see fantaseerimine on oluline või? Ma arvan, et see väga oluline. Ma oleks väga õnnelik, kui arhitektuurimuuseum teeks järgmise konkursi mingisuguse fantaasia teemalise asja peale ja saab terve karja erinevaid makette. Ja võib-olla sellest tekib ka Eesti arhitektuuri mingisugune tänase minapildi filosoofiline tagasiside peegeldus. Võib-olla tulevad sealt ka need sõnad, mis ise loomustavad seda. Mitte nii praktilises mõttes. Siis siin 90. alguses arhitektuurimuuseum isegi tegi. See sama Leonhard Lapine arhitektoon on ühe sellise ideevõistluse tulemus. Sa ütlesid mulle mõne nädala eest, et siin tajas närvi Eesti Päevalehe ajakirjaniku oma loole, mis oli sinu intervjuu põhine, pandud pealkiri. See kõlas niimoodi, et Andrus Kõresaar
rahapõhine arhitektuur kriibib hinge. Rahapõhine arhitektuur kriibib hinge. Ja. Miks see pealkiri siin närvi ajas? Ajas närvi, kuna varasem pealkiri tegelikult mulle sobis. Aga rahapõhine arhitektuuri kriibib mulle absoluutselt hinge. Ja see ajas mind närvi, sest arhitektuuri, mis kusagile väga selgelt jõuab või jälje maha jätab ehituskunsti mõttes, ei ole võimalik ilma rahata teha. See on alati rahaline suhe. Sest mis tahes materjal ei sünni ilma kuludeta ja ükski arhitekt ei saa oma teost valmis üksi. See on sotsiaalne ja see on finantsiline koosmõju. Ja selle poolest arhitektuur eristubki teistest paljudest ju kunsti või loome meetoditest, et disainis või kunstis või muusikas jõuab autor alati oma tulemuseni, võib jõuda täiesti vabalt üksi ilma teiste kaasabita, aga arhitektuuris ajakirja jõuab, aga maja valmis ei saa. See artikkel vist ilmus ka kultuuri küljel, võibolla seal oli noorel toimetajal teatud soodumus seda panna, aga ühesõnaga sa tundsid, et sa tõmbasid või keerasid selja, nagu kui sa oleksid seda öelnud, sa oleks oma tellijatele või potentsiaalsetele tellijatele ära pannud. Ma isegi ei muretse tellijate pärast, vaid ma hindan lihtsalt seda, et arhitektuuri ei saa teha või no tegelikult bürood ei saa pidada seda külgi arvestamata. Ehk saab teha mõne välgatuse, ajad kamba kokku ja teed eks prompt pop-up büroo või pop-up maja või ühe arhitektooni, aga see ei ole kestlik. Mm-hmm. Rallit ei saa sõita. Ja. Mis kolleege puudutab ja eelkõige nooremaid arhitekte, et meil on täna siin publikus ka nii tudengid, kui tegutsevad, juba tegutsevad noori arhitekte, et mida sa nii-öelda oma selle 15 plus aastase kogemuse pealt, mis on hästi mitmekülgne Eesti kontekstis, mida sa praegu selle postkriisi kontekstis karjääri alustavale noorele arhitektile soovitaks, et kuidas see oma paik sinne arhitektuuri elus üles leida, et mida peaks üldse tegema, mida oleks mõtet teha? Pange hullu, kõige lihtsam. See on ainuke mõistlik viis, kuidas välja paista. Sest täna alustada, ma kujutan ette, on ikkagi on keerulisem kui 15 aastat tagasi. Sest too hetk nii seadusandlus kui kogu regulatsioon ja lähendamine oli palju leebem. Reegleid oli vähem. Tellijad olid usaldavamad. Täna tellija ei tule usalduslikult arhitekti juurde. Tellija pöördub kõigepealt hanke korraldaja juurde, kes ütleb, riskid on sellised. Ja küsib nõu advokaadikast, kuule, mis jama meil selle autoriõigustega võib siin tulla, kas võtame kõik õigused ära või kuidas me seda teeme. Ja siis on olemas ehitusekspert, kes ütleb, et kuule, vaata seda, kui majal on nurk, on juba siuke teravam, vaata, see on sul mitte kasulik pind ära siukest asja küll lase teha. Et selliste teadmuste pealt, kui tellija sinu juurde jõuab või arhitekti juurde jõuab, siis kummutada neid juba loodud eelarvamusi, noh, see on, selleks on nagu aega ja jõudu ja energiat vaja, et jah, et sellega tegeleda, et jah, ühesõnaga, kokkuvõte on sama, et pange hullu, aga inimesed, nooremad põlvkond on muutunud palju alal hoidlikumaks, kui võibolla sinu põlvkond oli, et või siia maani on, et võibolla arvatakse, et noh, et ma lähen töötan ühes suuremas büroos ja siis lähen töötan teises suuremas büroos ja võibolla kunagi, noh, kui ma olen 45 või 55, et siis ma teen oma büroo. Et kas niuke strateegia nagu üldse ei toimi? Ütled, et kohe algusest tuleb panna? Ei, ma arvan, et see on teine tee. Et selles mõttes see on tegelikult Lääne-Euroopa tee, et arhitekt Saksamaal on arhitekt, kes ehitab maja ja paneb allkirja, ongi 40 plus, et selleks tuleb nagu arstil jube palju alguses panustada, et jõuda mingisuguse usaldusliku staatuseni, mis tuleneb mitte ainult kooliharidusest, vaid ka tehnilisest oskusest ja kogemusest.
sa küsisid tegelikult kahte asja. Üks on see, et kuidas arhitektina ellu jääda, siis sobib see teine variant, et tööta suures büroos ja siis tasapisi see õnnestub. Ja teine või see esimene nõuanne oli tegelikult, kuidas välja paista või kuidas arhitektina nime teha või ja, siis oma rada leida. See oma rada leida, jah. Kuule, ma teeksin selle ettepaneku, kui meil on varsti poolteist tundi täis, et nüüd pakuks inimestel võimalust küsida. Kui keegi tahab. Kus siis kokku teeb lahedaid projekte? Minu jaoks lahe projekt on see, et homme sõidangi Astanaasse ja lähengi Kasahstani, et teha Gruusia paviljoni. Väga mõnus pop-up projekt, väga kiiresti juhtub ja hea idee on ka. Veelge mikrofoni, see läheb salvestus. Et korraga on ilmselt siis töös väga palju erinevaid kohti veel. Ikka on, et meie bürool on korraga töös objektide loetelu, mida nädalasse läbi käiakse ühel või teisel moel. Neid objekte on korraga olemas 20-30, et mõned neist on planeeringud, mis edenevad üle aastate, vaikselt tiksuvad. Mõni hoone on aktiivses projekteerimise faasis, kus terve meeskond tegeleb tehniliste küsimustega. Mõni maja on järelvalve faasis, nii nagu meil üks büroo ja eluhoone Paldiski maantel laeva nimeline on hetkel või Maarjamäeloss või midagi muud. Aga palju see protsentuaalselt on praegu Eestis ja palju on üleüldse üle piiri see fookus? Hetkel on olnud protsentuaalselt nii täpselt küsid, et ütleme nii, et ikka 90% on viimasel aastal olnud Eestis, aga praegu vaatame uuesti, et tahaks seda protsenti muuta. Et 3-4 aastat tagasi me tegime pool oma tegevusest, tegime Norras. Andrus Kõresalele küsimusi. Julgelt. Hirmutasin kõik ära või kõik jäid magama? Jaa, ma küsin ise veel paari asja, mis mul hinge peal on. Et see arhitektuuri hariduse teema, et sa siin lühivastuste voorus andsid mõista, et 3 on liiga palju. Et mis see ideaalmudel sinu jaoks oleks ja võib-olla ka see, et mida sa näed, et Eesti arhitektuuri hariduses praegu puudu on, mida oleks vaja, et kui kool on liiga palju, aga et kas mingi suund või valdkond, mis on sinu arvates liiga vähe kaetud? Ma arvan, et kool on liiga palju sellepärast, et arhitektuuri valdkond on piisavalt pisuke, et luua konkureerivaid koole, konkureerivaid õpetajaid võib-olla ei ole mõtekas, et ma ise hindaks, et mõistlik on, et arhitektuuri haridus edeneks kunstiakadeemias. Ise olen kunstiakadeemia fänn, kahtemata. Ja hindan, et see on nagu parim baas, et see loomingune potentsiaal jõuaks mingisuguses või realiseeruks sellisel moel, et arhitektuuri ajaloolase ja kriitikuna saaksid vaadata, et selle teose puhul on tähtis see või teine. Ma ei saa öelda, et koolide tase oleks väga kõiku. Tõkka teeb väga tublit tööd. Tehnika kõrgkool siis? Ja, tehnika kõrgkoolist tuleb väga tublisid arhitekte, aga ma hindan, et see konkurents võib-olla ei ole mõistlik. Kui ma vaatan ringi muudes riikides, kuidas arhitektuuri haridusega on, siis kõige suurem arhitektide produktsioon tuleb tegelikult ju Itaaliast. Itaalias on kõige suurem arhitektide arv per capita, ehk siis elaniku kohta. Ja liiga suur arhitektide produktsioon tegelikult tähendab seda, et nad ei leia kas erialast tööd või tegelevad või nad pettuvad oma elus ja professioonis, sest Itaalias nad enamasti on sunnitud tegelema siis majade renoveerimisega, et kuskil on vaja sein ümber tõsta, kusagil on akna tööjoonis teha, et see ei tundu mulle ka mõtekas. See tiheda konkurentsi teema, et mõned, kuidas siis öelda, elitaarsema otsa arhitektid on andnud mõista, et spetsialiseerumine on tabu. Meie teeme ukse lingist kuni suure linna planeeringuni. Et samas kokkotööd vaadates tundub, et teil on nüüd muuseumite
osas päris mahukas nii-öelda see portfoolio osa , siis on erinevad rekonstrueerimised , ajaloolise väärtarhitektuuriga sidumine , et kas see on nagu mõistlik strateegia või kuidas sa vaatad sellele , et oma seda tugevust või juba kogemuse pealt seda rauda nii-öelda jätkuvalt kuumana hoida ? No kooli mõttes spetsialiseerumine on mõistlik , noh , linnaplaneerimine on selgelt erinev tegevus kui hoone tegemine või sisearhitektuur või muu . kui ma vaatan Koko kogemust , siis tegelikult nendes samades valdkondades meil on ju arhitektid ja sisearhitektid ja graafilised disainerid , kes on ikkagi spetsialiseerunud mingisugusele jupile . me oleme teinud neid koosmõjus muuseumit nii välis-sisearhitektuuri kui ekspositsiooni mõttes . just tuginedes mõnele teisele kogemusele , kus me oleme mingi jupi jätnud tegemata ja see on toonud kas lohaka või sobimatu mulje või tagasiside , mille osas me tunneme , et me oleme raisanud oma aega . sest tuues mõne näite hilisemast nüüd ajaloost või värskest ajaloost , siis tegelikult on küllaltki närb tunne on osaleda mingi maja valmimises  kulutada sellesse energiat ja aega mitme aasta jooksul , tegeledes sellega siis kasvõi kord nädalas . kui selle tulemuse mõju on see , et loodud on hoone , mida sa hindad , et see on tervik , aga maja kasutuses on jäänud alguses rääkima mõned olulised jutud . ja see jutu osa on see , et see maja , mida sa oled loonud ja millel on tore fassaad , on loodud tegelikult taustpinnaks selleks , et sinna saaks panna reklaame . ja mida suuremad on tühjad alad , seda parem see reklaam seal välja näeb . ehk erinevate spetsialiteetide koosmõju terviku loomiseks on minu meelest jube tähtis . ja see , et see oleks samast mõttest kantud ja vähemalt võrdsel tasemel läbi töötatud , on minu meelest ainuõige tee . Koko majade puhul on see , et teil on , tundub alates graafilisest disainist kuni kõige suuremate mahuliste küsimusteni , et te püüate nagu seda oma büroo kaudu suunata , ütleme , tervikud hoida . kindlasti jah . nii kuulge , ma annaks veel võimaluse . ei ole küsimusi ? palun . tere , mina esitaks teile küsimuse kui suure arhitektuuribüroo juhile . meil on viimasel ajal on Eestis hästi populaarsed , väljaspoole müüakse , eksporditakse väiksed moodulmajad . 7 tunniga pannakse kokku , kui on vaja , viiakse jälle uue koha peale , et kuidas teie sellisesse , noh , ka seotud mingil määral arhitektuuriga , tutvustab Eestit väljaspool , et kuidas teie sellesse suhtute ? Suure innustusega , aga innustusega selles mõttes , et ma näen selles tohutut potentsiaali , mida ei ole ära kasutatud . ehk moodulmajad on asi , mille see arhitekti tegevus on piiratud väga selgesse raami või ümbrikusse . Moodulmaja on piiratud esiteks tehase suurusega , teiselt poolt enamasti , kui nad lähevad Põhjamaadesse , siis mitte isegi nagu veoki suurus ei määra mooduli suurust , vaid spetsiifiline transpordi seadus . näiteks Norras ei tohi olla ta laiem kui 2 meetrit või 2,2, mis määrab kohe ära , et teedel ei tohi lihtsalt laiemat veost vedada . ehk pannes situatsiooni sellistesse piirangutesse , annaks see arhitektile ka noh , väga spetsiifilise võimaluse midagi väga loovat luua . seda Eesti moodulmajade puhul on mõnel puhul tehtud . aga kui hinnata seda , mida müüakse või mida tahetakse osta , siis enamasti on tegu ikka selliste tarekestega , mis on selline , noh , ma ei oskagi ajastut öelda , historitsistlik , sihuke ajatu kataloogi kaup , millel ei oska näha mingisugust rahvust , hinge , emotsiooni ega materjali väärtustamist . et ma hindan kõrgelt seda , et Eesti moodulmajade tootjad on saavutanud
läbilöögi , et nad suudavad oma tooteid müüa . ja samas ma ei nuta patti , aga kurvastan ikka selle üle , et arhitektuur ei käi selle väärtusega hetkel nii oluliselt kaasas . Meil oli endal plaan moodulmaja tootjaid mitmel korral Norras kaasata . üks elamukvartal läks vett vedama , sest omavalitsus müüs projekti maha enne , kui seda ehitama hakati . ja teisel puhul , Norra mägimajade puhul , me planeerisime neid nõnda , et nad oleksid Eestis toodetavad , kas siis Tartus või Pärnus , sõidaksid praamiga üle Norra rannikule ja sealt helikopteriga viidaks nad paika . see plaan oli meil koos , me olime isegi tehniliselt selle ära lahendanud , kuni mägimajade üks siis finantseerija , üks fond ütles , et Norra värk , Norra puit , Norra puussepad , see on meie väärtus . nii et seal jäi meie nagu kaasneva ekspordi osa jäi pisukeseks , aga vähemasti mõte oli olemas . nii , üks küsimus sealt . selline küsimus , et kuidas oleks võimalik parandada linnalähedaste nii-öelda uuselamukvartalite arhitektuurset ühtsust või sellist nagu , et kuidas , sest praegu ütleme nii , et kohati ka näiteks linna , igasugused linnaametnikud ja need siis lasevad suhteliselt vabalt asjal liikuda , et kuidas parandada seda , et teatud kvartalid oleksid ikkagi mingisuguse kindlama sunnitlusega või kindlama stiiliga ? ja selle vastus on tegelikult kaheosaline . esimene osa on see , et miks see juhtub , et arhitektuur on nõrk , ebaühtlane või tekib ka uusarendusi , millest minu kultuurisõbralikud sõbrad ütlevad , et nad sõidavad ringiga mööda , et mitte seda igapäevaselt näha . see juhtub sellest , et tellija ei oska tellida . ehk omavalitsus ei oska hinnata seda lõpptulemuse kvaliteeti , sest õhin on selles esimeses osas , et jagame krundid ära , kuskilt tekib mingi rahamasin peale ja puudub see kogemus tellija poolelt , et näha ära üks tsükkel . ühe tsükli all pean silmas siis ajaperioodi tellija enda suhtes , kes iganes see tellija on , vallavanem , abivallavanem , ametnik , et ta näeks ära , üks detailplaneering algas siit , kusagil ta lõppes , peale tohutuid vaidluseid , peale seda krundid müüdi , inimesed ehitasid majad ja läks 2 aastat mööda , see on tsükkel . et kuna meil väljaspool Tallinnat selline kompetents või need inimesed suuresti puuduvad , siis sageli on läinud see vussi . üsna sageli , et selles mõttes vähe on häid näiteid . nüüd , kuidas seda parandada , üks mõte , mis on täna kultuuriministeeriumi arhitektuurinõunikul on Veronika Valgul , on see , et seda nõu võiks omavalitsustele anda riigi arhitekti büroo . ehk siis toetada kompetentsiga just esteetilise kvaliteedi osas . sest riigil olemasolev kinnisvara haldav ettevõte Riigi Kinnisvara Aktsiaselts seda väärtust ju oluliseks ei pea ja tegelikult seda kompetentsi laiemalt ju ei toeta või ei jaga . mis muidugi juhtumas on Eestis , on see , et omavalitsuste piiride muutumisega , noh , kõigi omavalitsuste tegelikult kompetents nüüd segatakse uuesti ära . Ootan huviga uusi üllatusi . nii , võtaks viimase küsimuse , kui on kellelgi veel . ei . Andrus , kas on mingi teema , mille ma ära unustasin või mida sa kindlasti tahaksid publiku ees ja meie videosalvestust tulevikus vaatavatele inimestele veel rääkida ? nautige arhitektuuri ja nautige selle head külge ja just . ma ütlen lõpetuseks , et Kokko arhitektid on üks selles mõttes üsna erandlik Eesti arhitektuuribüroo , et nad paari aasta eest andsid välja enda 15-aastase see juubeli puhul või noh , see ei ole juubel , aga sünnipäeva puhul oma tehtud tööde kahes keeles kataloogi , üks on eesti keeles , teine on inglise keeles .
et need on meil raamatupoest saadaval , et kui te täna tahate endale soetada ja Andruselt äkki Raivo Kootov on ka seal tagapool istub , et saate omale autogrammi küsida , kelle huvi . aga ühesõnaga , see on selles mõttes , muidugi ta on büroo selline profiil ja ilus promoraamat , aga siin on plaanid , siin on fotod , et see on päris muljetavaldav , millise töö on üks kamp Eesti arhitekte teinud 15 aastaga ja praeguseks on juba 17. aasta tiksub , eks . nii , ja siis ma ütlen veel seda , et järgmine üritus Eesti arhitektide sarjas on tõenäoliselt circa kuu aja pärast . ja nagu ma alguses mainisin , püüan külla kutsuda ühe naisarhitektiga , et seda sugude tasakaalu natukene saada . aga seal fuajees on veel vist veini ka , aga juustu ja viinamarja küll . et olge lahked , kui te sinnapoole siirdute , et siis võtke sealt . aga praegu suured tänud Andrus Kõresaarele . aitäh .